Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā aniccā anattā saññā anattā saṅkhārā anattā viññāṇaṃ anattā sabbe saṅkhārā aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena soke paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanā imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Iccevaparinibbutaṃpi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ Ākārasmā anagāriyaṃ pabbājitā, tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa pāpanāssa paṭighātāya, taṃsamaggasupassadapassiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ sevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, Sabbanibba